Mi ara mlilen wulawen yeṣfan, lsas n tayri leɛmer ihudd. Ɣef wawal-agi i tebna tdukli n Nasima d Liza. Yal yiwet tḥekku ayen i tt-iceɣben i tayeḍ. Liza tenṭer lḥala-s, tuḍen deg yixef-is. D aya i s-yeǧǧan yal mi ara teḥzen tettru tettmeǧǧid. Maca Nasima tezga ɣer yidis-is. Mi twala liḥala-nni, ur s-yefki ara wul-is ad tebɛed. Ihi, zerrin wussan tettnerni tayri n tdukli-nsent, qqlent amzun d tiyessetmatin. Asmi tessen Liza yiwen n ulemẓi umi qqaren Maǧid, inecreḥ wudem-is. Terza-d ɣur-s tayri, yeffeɣ fell-as waṭṭan. Maca Maǧid ur d-yusi ara d aqcic yenwan tayri yeṣfan am Liza. Yiwen wass, truḥ Liza ɣer Maǧid akken ad s-teḥku iḥulfan-is. Maca netta iqabel-itt-id s lehdur yugi wul, s imeslayen yettruẓun afud n yiḥulfan. Ha-tt-an tetteddu-d ɣer Nasima s imeṭṭi. Terza-d ɣur-s Nasima, tenna-yas: "A Liza, d lxir ncallah. Ayɣer akka tettruḍ diɣen? Anwa i kem-isnuɣnin?" Liza tḥekku tettru, mi teslek awal-is, tenna-yas Nasima: "Ah, a Liza, ah, acu ara kem-yawin ad thedreḍ uqbel ad teḥṣuḍ ma yebɣa-kem ula d netta?" Ihi, teddun wussan, Liza tettnerni tayri-ines. D aya i yeǧǧan Nasima ad tezɛef, imi tezmer ad tɛiwen tarfiqt-is di kullec, ala aɣbel n tayri. Ihi, axaṭer aɣbel n tayri ixef-is d tatut. Lumeɛna ur tebri ara asirem, yal ass deg-s tneṣṣaḥ, yal ass tettak-as afud. Yezri useggas, Liza d Nasima kecment ɣer tesdawit. Liza, xas akken mazal deg-s lǧerḥ, yessendaf deg usmekti, maca tuɣ awal n Nasima. Tga tawriqt tamaynut i tudert-is. Tuɣal am Nasima, myufant kan mi ara qqiment weḥd-sent. S kra iɛerḍen ad yekcem gar-asen, ɣer taggara d netta i yeqqlen d axṣim. Maca ḍrant-d kra n tlufa d waṭas n tkerrisin i Nasima, ur tebni fell-asent. Ihi, wis d acu yeḍran i Nasima, yezgan tbedd di lmeḥna? Wis Liza diɣen, ma lǧerḥ-is yeḥla? Ayagi ad t-nwali deg uḥric wis kraḍ. Mi ara mlilen.